Аблака заманса сәнгать үҙәгендә халыҡ-ара фото күргәҙмә асылған. Ҡатын-ҡыҙҙарһыҙ дәүләт юҡ дип атала ул. Әйҙәгеҙ, бергәләп танышып китәйек. Бик үҙенсәлекле фото күргәҙмә немец философы Роза Люксембург фондының проекты тип һанала. Дуҫ ҡалалар, Өфө һәм Германияның Галле ҡалаларының уртаҡ сараһы тип тә әйтеп була. Ә күргәҙмәнең геройҙары иһә ҡатын-ҡыҙҙар. Бында Рәсәйҙән һәм Германиянан бөтәһе 12 ҡыйыу, аҡыллы шәхес һүрәтләнгән. Уларҙың һәр береһенең айырым тарихы, үҙ яҙмышы. Ә нимә был апайҙарҙы берләштерә һуң тип һораһағыҙ, ул да булһа донъяға, үҙебеҙ йәшәгән йәмғиәткә, кешеләргә битараф булмау. Сөнки был күргәҙмәлә фән, сәнғәт, спорт һәм башҡа төрлө өлкәләрҙең үҫешенә ҙур өлөш индергән ҡатын-ҡыҙҙар һүрәтләнгән. Әйткәндәй, Рәсәйҙән 6 герой араһында беҙҙең башҡорт апайыбыҙ, кинорежиссер, 2015 йылдан алып үҙаллы киноэшмәкәр Таңсулпан Бураҡаева ла бар. Таңсулпан апай республикабыҙҙың иң әүҙем ҡатын-ҡыҙҙарының береһе. Шулай уҡ фотоларҙың эргәһендә күргәҙмә геройҙарының биографиялары, тормош һәм ижад юлдары яҙылған. Һеҙ шул мәғлүмәттәрҙе уҡып, тағы ла күберәк улар тураһында белә алаһығыҙ. Ғалим булмаһынмы, йәки политик, сәнғәт эшмәкәре, табип, йәки уҡытыусы, был ҡатын-ҡыҙҙарһыҙ бөгөнгө йәмғиәтебеҙ бөтөнләй икенсе булыр ине. Фото күргәҙмә шәп килеп сыҡҡан. Аблака үҙәге һеҙҙе ҡунаҡҡа көтөп ҡала. Гөлсәсәк Шәрипова, Дан Хамитов, Тау-Тау хәбәр өсөн.